Komum sæl og verið velkomin í okkar fjórða þátt hér á MOS-TV og hérna viðmælandi minn á þessu sinni er kona hér í bæ sem oft ekkert annað kölluð en fröken afturölding eða mamma afturölding sem margir vilja kalla hana við erum að tala hennu Símonardóttir Þið velkomin hana Takk að þér Hefðu, hvað langt sem þú fluttir í MOS-bæ? Það að verða komið 12 ár síðan ég flutti í MOS-bæ en ég var auðvitað á Kjalvanesi þar á undan sem að var svona út í aðrinum. En svo tilkoma að þín að félagsstarfinn í hafa afturlendingu, hvenær hófst þú? Bara þegar krakkarnir mínir byrjuðu að stunda íþróttir í afturlendingu, elsti bæði í fótbolta á frjálsum. Það hafði ekki verið 97 eitthvað svo leis. Það fór maður bróla inn í foreldrastarfið í öllu leiti. Já, nákvæmlega. Það var ekki farið fram í hennum og hérna sem hafa verið starfandi í kringum afturlendingu. Segir það að þú starfaðar gríðarlega mjög lengi hérna tekið þátt í óeigingjarnir starfi hefur hjálp fyrir knattspyrnudeildina hjá afturlendingu. Svo steigstu svolítið til hliðar, stendist það haust. Hver var svona aðdragandinn að því? Aðdragandinn, já, eftir að hafa ásamt fullt af góðu fólki lagt mikla vinnu í að byggja upp meistaraflokks lið í fótbolta, byggt á heimamönnum og bara lagt gríðarlega vinnu í knattspyrnu starfið bara en því á börnum og meistaraflokk. Þá var liðið í fyrra gránglega nálægt því að ná því takmarki sem við höfum sett okkur, það var að fara upp undir eitt stig vantaði. Á fjórum árum var bara liðið búið að þéttast og batna og þéttast og batna jæft og þétt og þetta var bara, eins og segir, hársbreytin sem vantaði. Þá tóku menn ákvöðunum að gera stórkostlega breytingar á í kringum liðið. Menni töldu það sem þyrfti væri ég var kannski bara ein á annari skoðun en allir hinni stjórnarmeðlimir og taldi ekki vera tekna rétta ákvöðum og fannst þá eiginlega bara ég hefði ekki gaman að því að taka þátt í því sem ég trúði ekki á og já, bara óttaðist að það verið að gera svakalega já, taka vitlaust skref ekki það sem væri þessum hóp fyrir bestu til þess að ná enn lengra og þá væri svo vinna sem að maður væri að leggja þetta fórsendunum var bara algjörlega breyttar hvað mig var að því svo ég bara óskaði þeim mönnum sem tók ákvörðuna velfarnar ég sagði líka við þá að ég vonaði að ég hefði rangt fyrir mér en vildi sita hjá og sita hér enn og fann mér bara eitthvað annað skemmtilegt að gera í mínum frítíma Segðu hann að þetta var sem sagt gjössalega í aðra átt en þið voru búin að leggja þetta upp og öll vinnan þessi margra var að vinna þessi nýja stjórn sem sagt tekur gjössalega nýja stefnu á málunum og þess vegna hún ósátt við það hvað var stefnu sem þeir ætlaði að taka Já, eða bara mismunandi sín manna á það hvernig átti að ná þessu markmiði. Við þetta erum öll verið sama markmið, ekki á heimamönnum og fara upp um deild. En að þegar vanti eitt stig þá fannst mér einhvern veginn að þurfti bara að bæta einhverju örlitlu í þessum þegar var verið að ganga, ég gera, ég líti á það með við gengum ákveðna brauð. Svo ákveðna sem var tekinn fyrir þá fannst mér eins og verið að fara að taka virkir beygju á það hvernig væri verið að reyna þetta og hafði einhver tróð í svo mér finnst bara betra að ég myndi stíga til liðar og gefa mönnum bara alveg takkifæri og frið til þess að gera þetta eins og þeir trúðu á það en hérna það er við situr Já, það maður segja að þú er rétt fyrir því að afturlendingu var bara hársbreidd frá því að falla niður í þriðjudeild sko þannig að hérna þú hluti nú að vera nokkuð sátt Nei, ég er sorgmætt Já, ég er sorgmætt Bara, ég er sorgmætt sko En liður gráðlega nátt í bara falla niður í sétu Já, sorglega nátt í því miður sko Bara vá, ég geti aldrei óskað afturlendingu annars en að vera á leiðin upp á því En ég veit, já, kannski finnst mér eftir á að hyggja að sennilega var þetta rétt á mér En það hlakkar ekkert í mér, þetta veit ég ekki sé að gerast svona, en það var vonandi þetta byrja upp á nýtt. En eftir þetta 17 ára stjórnarstarf sem þú og hérna starf sem þú verið hjá aftur líku, hvað finnst þér svona að standa upp úr? Standa upp úr bara gleði og bara þakklæti yfir hvað bara
liggur við fyrir utan þetta eina í fyrra haust öllu sko frábæra starfinu sem hefur gengið ótrúlega, sko það er svo margt. Það er ekki að segja eitt stand upp og bara sem dæmi Liverpool-skólið fara út í þetta, gengur svona frábærlega ár eftir ár, koma á Þorrablótinu sko, og þetta gengur svona vel ár eftir ár bara að hafa hans tækifæri til þess að kynnast svona mörgu frábæru fólki, starfa og bara allt svona gott samstarf við svona ofurboðslega stóran hóp af foreldrum og sjálfboðaliðum og frábæru fólki og að það hafi gengið svona vel og hefnast svona vel þar sem maður hefur verið að gera, það bara þetta er náttúrulega bara, maður er bara forréttindi og ég er bara þakklátt og glöð. Gaman að því segðu okkur frá öðru ef mér er sagt að þú takir svona, takir börn í fóstur, hvernig virka svona svöll og hvernig staðan er því hér í dag? Já, staðan því er í þannig dag að ég verið með 10 ára gutta í fóstri, hann er búin að vera hérna núna 2,5-3 ár og ég sé þetta við erum búin að taka hann alveg að okkur vanlega. Og þetta er bara vinn, þannig séð bara vinna fyrir barnavernd og við erum svo lánsum að við höfum bara í kringu 20 börn sem hafa komið við sögu hérna heimilinu og í öllum tilfellum í svo góðu samstarfi við forráðamenn þeirra. Það er að ósk heimilisins eða þörf sem við erum að gera þetta. Og hérna hefur gengið bara alveg rosalega vel, bæði hefur bara komið í lengri og skemmri tíma og gengið alveg bara ótrúlega vel og hérna, þetta er rosalega vinna. Þetta er nóg að vönda fyrir, það er nú að vera fullarinn. Jú. En hérna, það er gaman þessi og hérna, svona eitthvað á lókum sem þú vilt koma á skilabóti sem þú ert koma til í Mosalína. Ég er búin til mótsvellinga, bara já, höldum við áfram að gera góðan bæ betri. Og það er náttúrulega alveg frábært að við erum ennþá með aðeins einn íþróttafélag í bænum. Það er svo stór plús. Það væri óskandi að það væri hægt að nýta það betur. Ekki væri svona mikið upp á hver hendin upp á móti annari, þetta er meira samstöðu. Þetta myndi hjálpa öllum, sko. En hérna, það er margt verið áðist á þeim tímar sem ég tekið þátt í þessu og vonandi heldur það bara áfram. Herra, þið láta þetta duga sinni, kæra þakkir þetta Hanna og hérna næsti viðmælandi okkar verður kylfingurinn Knái Kristján Þór Einarsson sem hefur verið að gera fáránlega góða hluti í golfinu í golfklúbbnum Kylfing. Það verður næst, við getum með. Takk.